Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Арыцхәқәа рыла ибеиан ҳамчыбжь, адырраҭара алагамҭаз урҭ шәгәалаҳаршәоит. Шықәсыла афымца лашара ахә зымшәои, есымза зуал назыгӡои? Ианбанӡа ҟало арҭ еицырзеиԥшу аҭагылазаашьақәа? Алашара ахәашәара шхымԥадатәиу, насгьы ҳаамҭазы аҭагылазаашьа зеиԥшроу далацәажәеит Инал Лазба. Аҩыҟаҵаҩ Владимир Ачба иԥсы ҭазҭгьы иахьа ихыҵуан 80 шықәса. Ари амш аҽны иара дыргәаладыршәоит кыр шықәса аус ицзухьоу, ибзиаӡаны дыздыруа ауаа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Амчыбжь алагамҭазы ҳтәылаҿы иазгәарҭон ҩ-рыцхәк: Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара амши атәыла аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь диижьҭеи 70 шықәса аҵреи. Атәыла ахадара, ауаажәларратә усзуҩцәа, аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа ари амш аҽны шәҩыла ҳтәыла ауааԥсыра мҩахыҵит Ешыра ақыҭа агәаны игылоу Аԥсны раԥхьатәи ахада ибаҟахьы. Уаантәи зегь рымҩа хан Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь анышә дахьамадоу иқыҭа гәакьа Џьгьардаҟа. Арахь имҩахыҵыз рхыԥхьаӡараҿы иҟан ҳтәыла аиҳабыра реиԥш асасцәагьы. Ԥасатәи аахыҵ Уаԥстәыла ахада Едуард Кокоити, Урыстәыла аполитикцәеи ауаажәларратә усзуҩцәеи. Убасгьы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь диижьҭеи 70 шықәса аҵра иазкыз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа мҩаԥган аҳҭнықалақь аҿы. Уи темас иаман амилаҭтә хақәиҭратә қәԥареи аҳәынҭқарра аиҿкаареи, Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵареи рҟны Сергеи Багаԥшь илагала. Аҳәынҭқарра ахадара назиуаз ижәлар дырзааигәан, ибзианы идыруан ауаа рхьаа, рыгәҭыха. Даара аус мҩаԥигон Кавказ ахьынӡанаӡааӡо аишьаратәи азыҟазаашьа рырӷәӷәара, Урыстәыла Афедерациеи Аԥсни реиҩызара ашьҭыхра. Сергеи Уасил-иԥа иӡбахә уаналацәажәо аганахь ныжь ҳамам уи иҩыза қәлак иҳасаб ала имаз аҩаӡара дугьы. Дыздыруаз иԥсҭазааратә мҩаҿы иқәшәахьаз зегьы ргәаҿы иахьагьы дынханы дыҟоуп. Дасу ҳгәалашәара иаазанханы иҟоуп игәи-иԥси иахылҵуаз ажәақәа, аиашареи ақьиреи рыгәра згоит. Агәра згоит ажәлар реидгылара иабзоураны Сергеи Уасил-иԥа дызхьымӡаз игәҭакқәа рынагӡара шалыршахо. Кыр зҵазкуа арыцхәқәа рымчыбжь азы даҽа хҭыск. Хәажәкыра 6 рзы 90 шықәса ҵит еицырдыруа ҳџьынџьуаҩ, Аԥсни Урыстәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы, апоет, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Фазиль Искандер диижьҭеи. Адунеитә литература аклассик ду имшира аҽны ҳтәылаҿы еиԥш уи аамҭазгьы еиҿкаан хыԥхьаӡара рацәала аусмҩаԥгатәқәа, атеатралтә қәыргыламҭақәа, ацәыргақәҵақәа, ахәылԥазқәа. Аклассик ду изку анҵамҭақәеи адырраҭарақәеи маҷымкәа ишәҳарбахьеит Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Уажәы ишәыдаҳгало аҭыхымҭа ҟаҵоуп 2015 шықәсазы, Москва ақалақь аҿы. Ари Фазиль Искандер Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аҵыхәтәантәи аинтервиу ауп. Асида Малиаԥҳа лархивтә нҵамҭа шәыдаҳгалоит. Москва ақалақь аҩнеихагылақәа руак. Араҟа дынхоит Фазиль Искандер. Здравствуйте. Фазиль Абдул-иԥа иԥшәмаԥҳәыс Антонина Михаил-иԥҳа илҳәеит уи игәы шеиӷәарамыз, аха ус акәзаргьы, иара дгәырӷьаҵәа даҳԥылеит. Мышқәак раԥхьа Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа Урыстәыла Дельвиг ихьӡ зху алитературатә премиа ианашьахеит апоема «Ахьтәы уазцәа» азы. Уи аԥхьажәа иҩит Фазиль Искандер. Арҿиаҩы сааҭк аҟара ҳсасны ҳаиҭан. Ари аамҭа зынӡа иҳамбаӡакәа ицеит, уи ҭәын ҳагәаларшәарақәа рыла. Поздравляю вас. Это успех. Спасибо. Наш общий успех. Ага, да. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа зегьы ҳаду уџьабаа, ажәа бзиақәа ҳхуҳәаахьеит, егьи ҳаиҭоугахьеит. Аԥсны ӡыругеит адунеи зегьы аҟны, Фазиль, сукәыхшоуп, Анцәа уиныҳәа. Уаԥхьоит, избоит ашәҟәы. А что за книга это? А? Узыԥхьо закәи? Аӡәы исиҭан саԥхьоит. Аҳа. Хар имам. Хар имам, да? Да. Уара хар имам ҳәа уҳәазар, уи акы аанаго. Да. Ҳахьеидгылақәаз егьиқәа узаазгеит акопиақәа. Ах, убысҟан еиԥш иаҳхыҵуаз ҳхыҵуандаз, Фазиль, абыржәы. Данахәаԥшлак ус имбо нас? Аиеи. Ари аԥсы зкны. Аиеи, это уже классика. Да, абри халарга аҿаԥхьа дааихьан. Снаидгылан, уара доуки ари сҳәан, ами. Аиеи. Арҭ ироумҳәан, аха иаасхәеит иара. Шаҟа ибзиоузеи. Аиеи. Вот, вот это ещё. Да, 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 да. Да. Вот это ещё. Ага. Так. Ари Анатоли Кациеи уареи џьара ишыднагыло. Толиа рыцҳа дугәаламшәо? Ааи. Анатоли Кациеи уареи. Аԥсны гәхьаа умго? Ааи. Гәхьаа згоит, аха сынтәа сзымцеит. Да. Ну, аԥхын егьи ушыҟало убап, ами. Аиеи. Харак ҟалар егьи угәы уԥсахып. Уҩымҭақәа аскульптурахь ииарго, Урал-Абахә ҷкәынак дыҟоуп, ҩба-хԥа ҟаиҵахьеит. Там тут стоят мини-скульптуры такие. Чик стоит на набережной. Да. Это Да. скульптура Чика, Да. бронзовая, да. С курочкой. Это нет, не с курочкой, с петушком, да. Петушком, да. И его затёрли уже, все ходят и трогают его, все фотографируются, так что А бронза блестит. Да. А это место называется у Чика. Там уже люди встречи назначают у Чика. Значит, это надо прийти на набережную в Сухуми и стать рядом вот с этим скульптурой с этой. Она такая небольшая, миниатюрная, но очень симпатичная. Лассы умш ирыҟоуп март азыҳәаны. Аиеи. Аиеи. Аԥсны иааҟәымҵӡакәа иахьагьы уахагьы аԥсуа телехәаԥшраҿы уфильмқәа ддырбо. Аҳа. Да. Арадио ыҟоума, ателевидение ыҟоума, мчыбжьык ахь знык, жәамш ахь знык, хымԥада иддырбо. Абзиара азыҳәан. Абзиаӡа, абзиаӡа. Ақәра данышәҵа. Бзиара, бзиара Рамазан. Абра Аԥсны зегьы ҳазшәа иԥхьаӡа. Не совсем Восток. Шәеигәырӷьоит, убас шәахьаҳба. Мышқәак рышьҭахь ҳтәылаҿы иазгәарҭараны иҟоуп иналукааша аԥсуа поет Таиф Аџьба ииубилеи. Уи иазку ауснагӡатәқәа рҽазыҟаҵарақәа анымҩаԥысуа аамҭазы апоет иқыҭа гәакьаҿы еиҿыркаауеит игәалашәара иазку аиԥыларақәа. Аиубилеи аламҭалаз Аҷандаратәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥган ауаажәлар рхаҭарнакцәа, Таиф Аџьба иқыҭауаа, иҩызцәа, иҭынхацәа злахәыз ахәылԥаз. Ҵарауаҩык иҩуан убас, ауаҩытәыҩса ихәшь атәӡам шаҟа ихыҵыз ала, ихәшь атәуп ажәлар рзы заҟа ҟаиҵаз ала ҳәа. Сара иара убасгьы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Таиф иҭаацәа. Избан акәзар, урҭ ахьтәы иаҩызаз ахәыҷқәа рааӡеит, аԥсадгьыл иахәар, абри Таиф иҷкәын иӡӷаб ироуп ҳәа ауаа рҿы иноугартә ахьӡ рыманы, аԥша рыманы. Амчыбжь ахыркәшамҭазы адунеи аҿы иазгәарҭон аҳәса жәларбжьаратәи рымшныҳәа. Ари амш аҽны ҳтәылаҿгьы ишаԥу еиԥш, ан, анду, аиаҳәшьа уҳәа ргәы иахәаша аҳамҭақәеи ажәаԥхақәеи рзыркуан. Аԥҳәыс лоуп еиқәзырхо аҭаацәаратә хәышҭаара, изааӡо аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Ари аныҳәа Аԥсны иқәынхо аҳәса ирыдиныҳәалеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҳаиасуеит ҳдырраҭара атема хадахь. Шықәсыла зыҽзырҭбаауа аенергетикатә проблема. Афымца лашара иадҳәалоу ауадаҩрақәа лабҿаба рхы аҳдырдырит аӡын ҳшааҭалаз. Аҭагылазаашьа шыуадаҩу, уи иаԥсахразы аҽазышәарақәа шаҭаху зегьы ибзиаӡаны иаҳдыруеит. Аха ҳарҭ атәылауаа иҳабзоуроу аус аҟынӡа ҳаннеиуа, ҳҭакԥхықәра ҳацәхьаҵуеит аҳәынҭқарра мацара иаджьланы ари апроблема. Ирацәаҩума афымца лашара ахә зымшәо? Изыдҳәалои ари аҭагылазаашьа? Абарҭи егьырҭ азҵаарақәеи рҭак ҟаиҵеит Амшын Еиқәа афымцамч афымцаҭира афилиал аиҳабы Инал Лазба. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Амшын Еиқәа афымцамч иааидкыланы аусура, иара убас ҷыдала афымца аҭира, иара шәнаплакы аусура даараӡа актуалра амоуп. Имаҷымкәа информациа ыҟоуп еиуеиԥшым амассатә информациатә хархәагақәа рҿгьы. Нап ашәыркит активла уажәы абри ишьақәгылаз аҭагылазаашьа, иаҳҳәап, афымца лашаразы аԥара зымшәо, изшәо, альготақәа ркатегориақәа рыԥсахра уҳәа аусура нап ашәыркит активла. Иааидкыланы иаҳҳәозар, иахьатәи аамҭазы афымца лашара ахә зшәо рпроцент абанӡанаӡо ҳтәылаҿы? Ус еиҿҳарԥшуазар, иаагозар 2017 шықәса, 18 шықәса еиҿҳарԥшуазар, изеиԥшрои ҳарбагақәа, аиӷьхара аганахь ҳаҟоу, мамзаргьы ҳҭагылазаашьа шыуадаҩу цқьа иаанхоу? Зеиԥшла иуҳәозар, иара ус аҳәарагьы иашамзар ҟалап, аха хәыҷык азеиԥш арбагақәа еиӷьхеит. Избанзар, 55% ыҟан аԥарашәара, уажәы 57% аҟынӡа изҳаит. Уи, хымԥада, акымзарак ҳнаҭаӡом, зеиԥшла иуҳәозар, аха иҟоуп ахырхарҭақәа, алҵшәа бзиақәа ахьҳамоу. Убри ахырхарҭақәа рыцхыраарала иахьа иҳалшеит абри апроцент имлеирц, иҵегь хәыҷык изҳарцгьы аҭагылазаашьа ҳауеит. Уи азеиԥш рбагатәы уҳәозар. Хаҭала уи зыхҟьаз убри ауп, аиуристтә хаҿқәа рықәыӷәӷәара, урҭ аԥарашәара азҵаара аӡбара иаҳа иҳалшоит, иаҳа иманшәалоуп. Избанзар, аиуристтә хаҿқәа хымԥада зегь раԥхьаӡа иргыланы иаҳа имаҷуп. Насгьы бригадала аус рыдурурала изымшәо ҳнеины иҳарцәо, иҟоуп еиуеиԥшым аинструментқәа, иаҳҳәап, аинкасса ақәгылара, арцәара, ашәҟәы ҩра, абиуџьеттә наплакқәа ртәы уҳәозар, аминистрцәа реилазаараҿы иаҳҩыр ҟалоит уҳәа, убарҭ, нас, абри аусура алҵшәа бзиақәа аныԥшуа иалагеит. Абыржә иаҿырԥшны уҳәозар, иахьа ҳара аиурист хаҿқәа рҿы арекордтә рбагақәа ҳамоуп, 90% аҟынӡа инеит. Егьи ашықәсазгьы хар амаӡамкәа иҟан, 96% ыҟан. Уи адинамика бзиа аныԥшуеит. Аҳәап, хаҭала иугозар, Гагра 2017 шықәсазы 40% аан, уажәы 80% ауп аиурист хаҿқәа. Ари азҵаара алҵшәа бзиа аныԥшит, аха иҟоуп шықәсыла изымшәақәаз анаплакқәа, аҳәынҭқарратә маҵзурақәа аԥара зымшәогьы маҷӡам. Иаҳҳәап, аводоканал, зегь реиҳа, Аҟәатәи аводоканал зегь реиҳа ауалқәа амоуп. Аха уи уахәаԥшуазар, ганкахьала иаразнак еилукаауеит, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, алашара ахә шырымшәогьы, аӡы ахә иршәаӡом, еиҳагьы ирымшәозар акәхап. Ара ари аус еидҳәалоуп азыҳәан, урҭ рҭагылазаашьа бзиаӡаны еилаҳкаауеит ҳара. Абраҟа иазгәашәҭеит, аиуристтә хаҿқәа ршәара еиҳа еиӷьхеит ҳәа. Ус шакәугьы, хаҭалатәи ахаҿқәа рҭагылазаашьа ишыуадаҩыц иаанхоит. Уаҟа ари апроблема аӡбара еиҳагьы иуадаҩуп, иахьынӡеилыскаауа. Иаагозар, раионла иаҳҳәозар, еиҳа аԥара ахьырымшәо иарбан раионқәоу, иахьыршәогьы иарбан раионқәоу? Убри азҵаара 2010-тәи ашықәс азыҳәан хәыҷык илаҟәхеит арбагақәа, процентк ала, 40% ыҟан, уажәы 39% ыҟоуп хаҭалатәи ахаҿқәа рызҵаара. Ишыжәдыруа еиԥш, 100 000 иреиҳау абонентцәа хаҭалатәи ахаҿқәа ҳамоуп. Черноморэнерго анаплакы, нас сара аенерготеррифилиал аҿы 300-ҩык аус руеит, 300-ҩык, 100 000 рымаҵ рура рцәыуадаҩуп. Убри аҟынтә ари азҵаарагьы ыҟоуп. Насгьы ҳара иҳамаӡам алшара хаҭала автоматикала аарцәра, ишыжәдыруа еиԥш, убри аҟынтә аӡәы дурцәарц дҭахызар, уи абензин ҭаҭәаны, авышка шьҭыхны, ҩыџьа-хҩык аусзуҩцәа шьҭыхны унеины иурцәароуп. Ажәакала, уи ахарџь аҭахуп, зны-зынла уа арахь иуоу ахарџь аасҭагьы еиҳахоит. Убри аҟынтә абри апроблема ауп, аха араионқәа хаҭала иуҳәозар, иахьа динамикала ари ашықәс иалагӡаны Аҟәа хьысҳахьеит. Аха традициала Очамчыратәи араион аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп. Очамчыра араион ақыҭақәа зынӡа мааҭк ахьырымшәогьы хԥа-ԥшьба қыҭа Очамчыра ыҟоуп. Насгьы, аха уи уажәы иаҿырԥшны иуҳәозар, рҭагылазаашьа рнаҭаӡом ҳәа еиуеиԥшым агәаанагара ыҟоуп, уигьы иаҳбоит, иаҳдыруеит, аха иаҳҳәап, Тҟәарчал зегьы иреиҵахо иҟаӡам, мхар рымаӡамкәа Тҟәарчала алашара ахәыршәон. Уигьы џьашьатәуп, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, Тҟәарчал амшынгьы ыҟам, аекономика даараӡа иуадаҩуп, аха алашара ахә ашәара азҵаараҿы убас иазнеиуеит иқәынхо ауааԥсыра. Очамчыра араион даҽакала иазнеиуеит. Ҳара еилкааны иҳамазароуп, изымшәо ауаҩы, изымшәо, аекономикагьы дашьҭалаӡом. Уи ауаҩытәыҩса иԥсихологиа ус иауп. Аԥара умшәозар, изурцәои? Иаҳҳәап, ақыҭараҿы џьара адәахьы 500 ватт иҟоу алампочка кыдуп, авыключатель амаӡам, уахи-ҽни иакуп, избанзар, аԥара ршәаӡом, еиҷаҳаны рхы иадырхәаӡом алашара. Убри азыҳәан афымцамч ақәыӷәӷәара шьҭыҵуеит, нас абри аӡын иҳамаз апроблемақәа ҳауеит. То есть аекономиа азҵаарагьы, аԥара ахә ашәара азҵаарагьы хымԥада еидҳәалоуп. Лассы-лассы зыӡбахә ҳамоу альготникцәа ркатегориахь иаҵанакуа азусҭцәада ҳаамҭазы? Урҭ рсиа аԥсахра азԥхьагәаҭоума? Насгьы ирацәоума ари ахырхарҭаҿы азакәан еилагарақәа? Аҭак ҟаиҵоит Инал Лазба. Ишыжәдыруа еиԥш, нас, аԥсуа ҳәынҭқарра аибашьра ашьҭахь амилициа аума, арбџьармчқәа, МЧС, аҳазалхырҭа уҳәа еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә маҵзурақәа рҿы ауалафахәы даара имаҷын. Убри аҟынтә аҩыза иӡбан абарҭ альготақәа рыҭара. Аха ари аҭагылазаашьа уажәшьҭа 25 шықәса аԥсахра амоуӡацт. Ҳара иҳауаз арбагақәа рыла иахьа аҳәынҭқарраҿы аус зуо реиҳараҩык альгота рымоуп. Аха апроблема змоу аҭаацәарақәа, афинанстә проблемақәа змоу уи, ахшара рацәа змоуи, ахәыҷы аинвалид дызмоуи, насгьы актәи агәыԥ аинвалид змоугьы, убарҭ альготақәа иахьа ирымаӡам. Аҭагылазаашьа хымԥада аԥсахра аҭахуп, апарламент аҿы ари азҵаара иадгылеит гәыԥҩык адепутатцәа, са сгәы иаанагоит, хәыҷык даҽакала абри акатегориа льготақәа ирызнеип ҳәа сгәы иаанагоит. Уи ишыҟало иаабап. Аха ари ашықәс азы ҳара ҳбазаҿы 13 000-ҩык алгота змоу ҭаҩын. Аха абри аиҭаҭаҩра ҳаналага инаркны, иахьа ушьҭа ахԥатәи амз цоит, 3000 рҿынӡа инеит. Уи иаанагои, иуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны уаҩы дҭаҩын, аха хаҭала ари алгота ихәҭаӡамызт. Азин ишәнаҭома ус еиԥш алшара абри алготақәа змаз уажәшьҭарнахыс раҟәыхра? Алгота змаз акәӡам, алгота закәанла ауаҩы иман, аха 25 шықәса алгота дцаргьы ҟалоит. Иаҳҳәап, ауаҩы милициаҿы аус иуан шықәсык, ҩышықәса, нас аусура даҟәыҵын, алгота изаанхеит. Ма ҽаџьара аус иуан, аусура даҟәыҵын, алгота изаанхеит. Убас еиқәылеит рхыԥхьаӡара. Аха ушьҭа ириашаны афинансқәа зегьы еиқәыԥхьаӡаны, абри алгота аныҟоу, абри алгота 50% иҟоуп. Убри егьиаанхо апроцент аҳәынҭқарра иашәароуп. Избанзар, аенергетика даҽакала иалшаӡом. Убри алгота акомпенсациа азҵаара ибзианы иуԥхьаӡарц азыҳәан, ииашоу арбагақәа умазароуп. Убри ауп изызку зегь раԥхьаӡа аиҭаҭаҩра, насгьы даҽакала социалла абри азҵаара азнеира иазкуп, убригьы иҟалозар ҳақәгәыӷуеит. Аха ижәбоит уажәы, ара скабинет аҿы нас иаауеит ауаа, иҟоуп ауаа ҩыџьа ахәыҷқәа змоу, ҩыџьа ахәыҷқәа инвалидцәа змоу ыҟоуп. Иахьа дара рзыҳәан ҳара закәанла иҳамаӡам алшара алгота ақәыргылара. Убригьы мап рцәкра гәнаҳауп, избанзар азакәан заҭаху, азакәан ҳзадгылоу убри азоуп, ари азакәан аиаша иадгыларазароуп. Иахьа измоу алгота иҭаны, измам иааимхны, иаарҳәны ишакәым иаԥҵоуп абри. Уи еиҭах исҳәоит, ианаԥҵаз даҽа мзызқәак аман, аха аамҭа цоит, амзызқәа аҽаԥсахуеит, ауаа рҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Абыржә иаҳҳәап, аӡбарҭаҿы аус зуоуи 10-ҩык, 11-ҩык ахәыҷқәа змоу рҭагылазаашьа шеиԥшым зегьы иаразнак еилыркаауан, аха уи азакәан ианыԥшуазароуп. 10, 15, 20 шықәса рыҩныҵҟа алгота зыхәҭамкәа измаз ауааԥсыра 50% ршәон. Аха иахьа ианеилкаауа иара абри алгота ихәҭаӡамызт ҳәа, аҳәынҭқарра аганахьала иарбан знеишьақәа иҟазар ахәҭоу? Рхы иадырхәаз алашара ахә рымхра, мамзаргьы даҽа знеишьақәак, избанзар, аиашазы уи азакәан аилагара акәӡами иаанаго? Закәан еилагоуп, хымԥада. Уи азнеишьа мариоуп. Иҟоуп азакәан, правила временного пользования электроэнергией ҳәа изышьҭоу, 1999 шықәсазы ирыдыркылаз, абри ҳхы иархәаны ҳара иахьа аус ҳуеит. Убра иануп хышықәса, уи уажәы 15 шықәса зхы иазырхәаз, уи закәанла акгьы узааӡаӡом, альгота зхы иазырхәаз. Аха хышықәса ирылагӡаны даҽакала иуԥхьаӡарц улшоит. Аха даҽакы нацҵаны иазгәасҭоит абыржәы, аекономика аминистрра аҟынтәи иҳаман адҵа изымшәақәо рсиа акьыԥхьра. Уи хәыҷык ҳаҵахо ҳалагеит аамҭала, избанзар, абри асиа анеиҿаҳкаа, иҳауеит абри аҩыза аҭагылазаашьа, иаҳҳәап, Аҟәа хышықәса иалагӡаны 30 000-ҩык аԥара рымшәаӡацт, Аҟәа заҵәык. Ари аҩыза асиа акьыԥхьра феидас иамои? Уи уажә 10-15-ҩык нызар иукьыԥхьып, ауаа ираҳап, аӡәы дарԥхашьап, аӡә даршәап, ак ҟалап, аха зқьыла акьыԥхьра уи акагь ҳнаҭаӡом азыҳәан, макьана программала даҽакала ҳазнеир ҳҭахуп, асаит ҟаҵаны, убра икьыԥхьны, доусы ихы иԥшаартә еиԥш, игәыла диԥшаартә еиԥш, убас, уигьы аамҭа аҭаххоит, аха аусура ҳалагахьеит абри аҩыза акьыԥхьра ҟаҳҵарц азы. Ижәдыруеит, иаԥҵан аҳәынҭқарратә комиссиа аенергетика азҵаарақәа рыла, раион цыԥхьаӡа, акык-ҩбак раионқәа ракәымкәа, егьырҭ ари акомиссиа алҵшәа аиуеит ҳәа макьана иаҳзыҳәаӡом. Ари акомиссиа хықәкы хадас иамаз апрокуратура, асуд, иахьӡу амилициа, ҳара иҳадгыланы. Ажәакала, ацхыраара ҟаҵаны изымшәо. Аиеи. Аха макьана ари ацхыраара ҳара рацәак ареидқәа рҿы рхы аамырԥшӡацт, макьана алшарагьы рымамзар акәхап, сыздырӡом, аха алҵшәа иамаӡам. Ижәдыруеит, ари аус конфликт зҵаароуп. Избанзар, аԥсуа иашҭаҿы унеины алашара урцәо уалагар, ну, уи аӡә хьымӡӷыс иԥхьаӡоз, даҽаӡә дгәаауа, даҽакала ихы мҩаԥигоит. Уи ателевидение иалахәныгьы ҳнеихьан, идырбахьан ауаа рхы ршымҩаԥырго. Уи ара ҳара алшара ҳамаӡам ауаҩы иабашьра. Ҳара ҳус наҳагӡоит, изынаҳагӡогьы Аԥсны аенергетика иаҳзеиԥшу акоуп, аҳәынҭқарра иахәоит ҳәа акы ҳаҿуп. Қыҭак аҿы ҳнеины ус баша аԥара шәшәаӡом ҳәа аӡәгьы ирцәаӡом. Уи иурцәаанӡа аиҿцәажәара мҩаԥугоит, ауаа еизугоит, ирзеиҭоуҳәоит иарбан проблемақәа ыҟоу. Насгьы ишәымбо, ҳара иахьа уаҳа аԥара ҳамаӡам абри еизаҳго ада. Убри аҟынтә Черноморэнерго аиҳабыра абри плановый ремонт ҳәа изышьҭоу ианаҿу, зегь раԥхьаӡа изшәо рҿы убра аремонт ҟаҳҵоит ҳәа абри аҩыза адҵа ҳамоуп ҳара. Убри аҟынтә абыржә ҿырԥштәыс иугозар иаҳҳәап, ақыҭа, уажә хаҭала исҳәоит, аха ҩымз иалагӡаны ақыҭа Оҭаԥ 1000 мааҭ аԥара ршәеит. Ешыра 2 миллионк мааҭ аԥара ршәеит. Абыржә Ешыра рԥара, даҽакала уҳәозар, иаарымхны, Оҭаԥаа џьара ҳаблак миллионк ала ирзыҟауҵар, ари амиллион шьҭахьҟа иуоурц азыҳәан шәышықәса аҭаххоит. Нас иулшоит даҽакы аҟаҵара, иашами? Убри аҟынтә ақыҭауаагьы иҟоуп акымкәа-ҩбамкәа ақыҭақәа иахьа ашәҟәқәа зыҩхьоу, ҳлиниақәа рҭагылазаашьа цәгьоуп уҳәа убас, аха изауа ала ҳрыцхраауеит, аха дара иахьа ирбозар, ари ацхыраара рыгушәа рбозар, абри аԥарашәара азҵаара даҽакала иазнеир, хымԥада ахылаԥшра роуп. Даҽакала Черноморэнерго аҿы даҽакала изыҟалаӡом. Убри ибзиаӡаны ирдыруазарц сҭахуп. Абри афымца лашара ахә ахьыршәо ауп есымшагьы иахьнеиуа ҳәа агәаанагара шьақәгылахьеит, дара изшәо ргәаанагароуп. Избан убыс еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа зышьақәгылоу, мамзаргьы иҟоума иҷыдоу принципк? Изыхҟьои ари? Ишԥашәасҳәари, дарбанзаалак ауаҩы, ани иҟоуп ажәытә аԥсуа лакә, абни ушәқәа сгәамԥхаӡеит ҳәа иахьиҳәоз ишәымдыруеи? Ауаҩы дахьнеиуаз абри ашә ахьигәаԥхаз, убра ашә шҿоу ахьигәаԥхаз, убра иҵегь днеиуеит хымԥада, аха иахьигәамԥхаз днеир иҭаххаӡом. Уи ауаҩытәыҩса ԥсихологиоуп. Ауаҩы дахьнеиз, исшәарангьы сааӡам, ашәарагьы сгәы иҭаӡам ҳәа ахьиарҳәаз, днеир иҭаххаӡом. Уи зегьы еилкаау усуп. Нас аконтролиорцәагьы аус аныруа, урҭгьы уаауп, урҭгьы ирҭаххаӡом аӡәы диҵаҳәҳәарц, ма иакәым иарҳәарц, иашами? Аха хымԥада уа анеира, уа ҳамнеиуа ҳалагар, аҭагылазаашьа ҳа ҳзыԥсахӡом. Убри аҟынтә абас еиԥш иҟоу абонентцәа урҭ рсиа ҟаҵаны, хаҭала иааганы, нас гәыԥла убра ҳазнеиуеит. Даҽакала уҳәозар, сасык дрыдрымкылазар, хә-сасык изнеиуеит абонент. Аҩыҟаҵара зшьа иалаз, уи ҟазарыла иазнеиуаз, зхатә ус кыр шықәса иазааԥсахьаз апрофессионал, ауаҩы аамысҭашәа, агәыҭбаа. Абас ихцәажәоит дыздыруаз зегьы Владимир Ачба. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵо аилазаара, Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи абиԥарала еимдо иаазгоз ауаҩы. Иахьа иара иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 80 шықәса. Владимир Николаи-иԥа Ачба Асовет Еидгыла аныҟаз аамҭазы ҳтәылаҟны еиԥш уи анҭыҵгьы адунеи аҿы еицырдыруа аҩыҟаҵаҩ лыԥшаахқәа дырхыԥхьаӡалан. Диоскуриа, Анаҟәаԥиа, Лыхны, Радеда уҳәа реиԥш иҟоу егьырҭ Аԥснытәи аҩқәа рбрендқәа дравторуп. Арҭ аҩқәа еицырдыруеит ҳтәылаҿы еиԥш уи анҭыҵгьы. Имариамыз аус арманшәалара злаилшазеи Владимир Ачба? Уигьы иамоуп ахатә ҭоурых. Ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәом, абар уажәшьҭа хабиԥарак Николаи Баҭа-иԥа Ачба, Владимир Николаи-иԥа Ачба, Николаи Владимир-иԥа Ачба аҩыҟаҵара аус иацҵо иааиуеит. 1974 шықәса инаркны дахагылоит усҟан аԥсуа ҩыкомбинат ҳәа изышьҭаз, иаб аус ахьиуаз анаплакы Владимир Николаи-иԥа Ачба. Убарҭ ашықәсқәа инадыркны 2000 шықәсанӡа аус иуан. Аҩыҟаҵаҩ Владимир Ачба аус ицзухьаз Валери Аҩӡба дигәалашәоит зус здырны иазнеиуаз уаҩны. Иара есымша дазҿлымҳан аҩыҟаҵараҿы атехнологиа ҿыцқәа рыԥҵара. Иаб даара аҩқәа дрызҟазан, аҩқәа анизбоз иҿыцны, Ԥсоу, Букет Абхазиа ҳәа, Лыхны, Аԥсны, иҷкәын дивагылан, рҩыџьегь ракәын иззбоз, рҩыџьегь ракәын иаб дивагылан. Сара иара иеиԥш иманшәалоу, здырра ҳарку, здырра дуу, здырра ҭбаау ари азанааҭ аҿы сара имаҷны издыруан, ихьӡ даара идуун, даара иҳаркын абри асовет мч ныҟаз лымкаала, избан акәзар, усҟан Министерство пищевой промышленности СССР ыҟан, нас Урыстәылан, Украина, аҩыҟаҵаҩцәа иазҟазоу адуқәа зегьы дырдыруан. Владимир Ачба Краснодартәи ақыҭанхамҩатә институт даналга ашьҭахь, Анапа аҩытәзауадқәа руак аҿы апрактика дахысны Аԥсныҟа дхынҳәит 60-тәи ашықәсқәа рзы. Раԥхьа аус иуан Гәдоуҭа аҩытәзауад аҿы, анаҩс Аҟәа Личковтәи аҩытәзауад ахь диасуеит, ҩбаҟа шықәса аус иуан Аҟәатәи ауараш зауад аҿы еиҳабыс. Ашьҭахь ауп ипрофессионалтә ҟазшьақәа гәаҭаны, анаплакы Аԥсны ҩыкомбинат данахадыргылогьы. Аус ицызуаз дыргәаладыршәоит ианахәҭаз иџьбараз, аха иашара аазырԥшуаз еиҳабны. Аибашьра ҟалаанӡа ақырҭцәа рхаан азауад аҿы аԥсуаа ҳаидкыланы ҳиман, дҳахӡыӡаауан ҳәа дыргәаладыршәоит рнапхгаҩы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра амшқәа раангьы иусуцәа гәҭыхас иман. Бзиарак ҳақәшәар деигәырӷьон, цәгьарак ҳақәшәаргьы, нас дҳавагылон аибашьра анцоз. Нас Гәдоуҭа ус ҳаизарҭан, ижәдыруа, егьи зегьы ҳанааизалак, зегь раԥхьа абри ҳара-ҳара ҳанааибабалак, абри аиҳабы дусҩуп, деиҳабуп ҳәа акәымкәа, ани дахьыҟоу бдыруама, ари дахьыҟоу бдыруама, абри ҳусуцәа абарҭ хьӡыла-жәлала абас ихамышҭӡакәа дҳазҵаауан. Иара Аԥсынразы иуҳәозар, даара усҟантәи аамҭа шыҟаз ала, ақырҭцәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа, убри дара идмынмырԥшӡакәа ҳара-ҳара ҳаидкыланы, аԥсуаа, убрахь дахьҳацхрааша, дгәырӷьаҵәа абри Аҭырқәтәылантә иааны аԥсуаа ҳаӡӷабцәа ирго, дара ртәқәа ҳара иааҳго ачарақәа ҟамлоз, убрахь ҳаидкыланы аԥсуаа зегь дҳаҵахәыҭхәыҭны, шәаалеи, абри ачара аԥсуа чароуп, абри Ҭырқәтәылантә иаауа ҳаԥсуаа раароуп, реигәырӷьароуп ҳәа абас ҳәаны, убыс ҳаԥхьа дҩагыланы дцон. Ипрофессионалтә ҟазшьақәеи иуаҩышьеи рнаҩс Владимир Ачба дпатриот иашаҵәҟьан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, иара 63 шықәса шихыҵуазгьы, иабџьар кны иԥсадгьыл ахьчараз дгылеит. Иааирԥшыз агәымшәаразы ианашьан Леон иорден. Аибашьра ҟалаанӡа иара анапхгара риҭон 500-ҩык инарзынаԥшуа аҩызауадқәа русзуҩцәа. Гәдоуҭа, Цандрыԥшь, Аҟәа уҳәа азауадқәеи аҩыдкыларҭақәеи дреиҳабын. Аибашьра анеилкаа ашьҭахь аус зҭиуаз аколлектив еизиго далагеит, игәы камыжькәа ишьҭихит иԥсеиԥш бзиа иибоз, дзызҟазаз аус. Аибашьра ашьҭахь иаразнакала абра ҳааит иареи сареи. Зыҽны Аҟәа нҭаарцәуаз иареи сареи ҳаицын. Абра ҳааин, уи еилаҳан иҟан, ас иабаҟаз. Раԥхьаӡа ҳлеидтәалан, убас еибаҳҳәеит, ари каҳажьыр ҳзанааҭ ҟалаӡом, избан акәзар, ҳаҩқәа рыхьӡ инагәӡазаалакгьы ҳаркын, Ажь иҟамызт, аҩы ыҟамызт, Молдавиа ҳаиццеит, сыздыруам, Украина ҳцеит, Урыстәыла, Краснодар, ажәытә иҩызцәа зегь шьҭаҳхын, ҳазегьы иҳацхрааит иууаны, иаргьы даара иууаӡаны аԥхьа игылаз иара иакәын, усгьы ҳаивагыланы аус еицаҳуан. Аусзуҩцәа ҳџьабаа еснагь еиликаауан ҳәа дигәалаиршәоит аус ицзухьаз анаплакаҩқәеи аӡқәеи русзуҩ Алик Осиа. Убасҟак дхан, убасҟак дыԥшӡан, убасҟак дҟәымшәышәын. Рџьабаа закәыз идыруан, рџьабаа зегьы иԥхьаӡон, изакәыз ацхыраара рҭахызар, ацхыраара рзаҳам, мап зымкуаз иакәын, ауаҩра змаз, ауаҩра змаз, аԥсуара змаз иакәын, абас иҟаз ахаҵа иакәын. Владимир Ачба тәанчара данца ашьҭахь иаб иус иациҵоит иԥа Николаи Ачба. Иҳәатәуп, иара аҩыҟаҵара аус знапы аиркыз егьырҭ аусзуҩцәа дрывагыланы, иԥа Николаи аԥышәа ирҳарц азы иахәҭаз апрактика дахижьит. Иахьа аусзуҩцәа иазгәарҭоит Николаи Ачба иаб иеиԥш аамсҭашәала дшааӡо атәы. Иԥагьы ус иуеит, аус еицаауеит, уи даараӡа иаб иҟынтә иигақәаз рацәоуп. Еицырзеиԥшу убри аҩызоуп, аусураҿы иџьбароуп, ауаа рзыҳәан иҳалалуп. Аӡәы акы дақәшәар, ирывагылон, иԥагьы убри иҿҵааны убасҵәҟьа дыҟоуп. Абас ала иаамысҭашәоу ачарҭаацәара рзы аҩыҟаҵара аус ршьарда иалоуп уҳәар уҩашьом, абар уажәшьҭа хабиԥарак аҩыҟаҵара аус иацҵо иааиуеит. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи иахьа Аԥсны абиуџьет иаланагало ахашәала аӷьырак шьақәзыргыло наплакоуп. Аҩыҟаҵаҩ Владимир Ачба иԥсҭазаара далҵит 87 шықәса дшырҭагылаз. Иахьа иара иԥсы ҭазгьы хыҵуан 90 шықәса. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Ҷкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп ҳаефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара аҳалкаақәа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.